Yemlal ussan iɛeddan lwali n Tizi Wezzu Ɛebdelqader Buɛezɣi d imawlan n wakal ideg ara d-yili lebni n sbiṭar asdawi wis sin n temdint n Tizi Wezzu neɣ CHU deg umkan iwumi qqaren Wad Fali. D timlilit i d-ḥeḍren inemhalen deg yeḥricen n lebni akken t-id-nnan srabes usiweḍ neɣ la communication n lwilaya. I temlilit-agi yella-d ttifaq gar srabes n lwilaya d imawlan n wakal akken takebbanit ara yebnun sbiṭar-agi n 500 n yemḍerḥen ad tebdu di lxedma-ines di laman. Yella-d diɣen i temlilit-agi lweɛd i imawlan n wakal akken ad bdun abrid n weɣram neɣ la procédure n l'indemnisation n wakal-nsen. Ad d-nesmekti kan, d takebbanit Daewoo ara yebnun sbiṭar-agi gar-aneɣ d 40 wagguren neɣ 3 iseggasen d 4 wagguren. Sya ar wass-n, d sbiṭar asdawan Nadir Muḥemmed n temdint n Tizi Wezzu ara ikemmlen ad yettqabal adawi imezdaɣ, anda yettaɛer i mkul amdan ad yaweḍ lebɣi-s. Sbiṭar asdawan Nadir Muḥemmed d yiwen sbiṭar i wuɣur rezzun ula d imuḍinen n kra n lwilayat i d-iqerben. Zdat lḥala-agi-ni d lketra imuḍinen, aṭas n wid i yettarran ɣer les polycliniques n privé, anda adawi yettas-d ɣlay s waṭas. Imezdaɣ n lwilaya n Tizi Wezzu zemren ad sɛun ṭṭmeɛ diɣen s lebni n kra n sbiṭrat ijdiden, ama i Buzgan, ama di Buɣni, d Iwaḍiyen, meɛna ayagi ad iḍul diɣen wass ideg ara d-ilin, imi yakan yella-d lxilaf ɣef yigran neɣ imekwan ideg ara ttwabnun. D ayen ara d-yawin leɛḍil wis sin i lweqt ideg aṭṭan, akken neẓra, ur yettraǧa ara. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.